Hello everyone, kumrígsudung Sebika Paitang YouTube channel so appíng aila ropé. Odokké ngosin aila dung odokké guys. Sé ngo oying kél dung odokké Adbi school lokké gíangko kabilung kanggator guys. Odokké guys, silo kokko music katíl luba video skip mapé bye. Odokké guys, ngo oying apin college gíla sé borai bila tobong kapil borai to nama do odokké sé naye bo, bari gíyé odokké kagab sirop gídong kang bím apin bombil gíyé naye bo school lokké gíalangkula. Odokké nolum dekhai bom nama taka irem be kulle latok mo dekhai ma bo okang lang dali kate bo odokké. Ngolusin dokabong dogela ko pojab kílé him bidung pojab e kílé him bipo. Bipong dupoyang dosin bibek dak ama ama kab amon do dagji. Sé ngolu ek dote lama bi ngolu kaipé basi dak ampa sampam dong odokké. So yap kuro song ajo ten mana rung aipé sar orang odokké tel kanggato guys, dik kangkano ola doji biyo de. Odokké tolokké potar tokké kangkano ba sara sara dodak. Ansing orang odokké kato guys, ngompila ten mana rung sung na resam.